Azul fell-awen. Tanemmirt. Akken kan i ɣ-d-yelḥeq yiwen isalli, akken kan i ɣ-d-yewweḍ yiwen isalli ɣef tnekra n tiliẓri n teqbaylit, tin amu qqaren Taqbaylit TV. D isalli yessefraḥen aṭas. Imi amennuɣ ɣef teqbaylit ur yezgi yella d amennuɣ kan asertan. Ddeqs n tɣula neɣ ayen amu qqaren s tefransist les domaines, ddeqs n yeḥricen anida taqbaylit tuẓa ɣer zdat, acu-t ddeqs n yeḥricen nniḍen anida txuṣ aṭas. Am uḥric-agi amu qqaren aḥric n teɣwalt s useqdec n tiliẓri. S tefransist, le domaine de la communication en utilisant les moyens audiovisuels, la télévision. Ihi, amennuɣ-agi deg uḥric n teɣwalt ad d-yernu aṭas ar umennuɣ deg uḥric adelsan, neɣ aḥric n tussna, neɣ aḥric n tussnakt, neɣ iḥricen akk n umennuɣ i yessefk taqbaylit ad taɣ. Ihi ass-a, aḥric-agi n teɣwalt, neɣ aseqdec n wallalen am tiliẓri, am wagi, am usenfar-agi yekkren akka, wagi n Teqbaylit TV, d ayen ara d-yawin aṭas i tutlayt neɣ idles n teqbaylit s umata. D acu ara d-yawi i tutlayt? I tutlayt ad issizzel awal, ad issizzel akk awalen imaynuten, awalen atraren, imdanen irkul akken teẓram, ayen amu qqaren tamsertit n l'assimilation, ddeqs n lmaḍerra i d-tewwi i teqbaylit, i d-tewwi i yilmeẓyen neɣ iqbayliyen s umata. Tiliẓri-agi d ayen ara d-yerren taqbaylit, tutlayt n teqbaylit s abrid. Rnu ɣur-s, rnu ayen nniḍen, di tmeddurt s umata, akken neẓra, akken nessen ar ass-a, idles aqbayli ur yuzzil ara gar iɣerfan n Tefriqt n Ugafa, ama d iɣerfan yettmeslayen s taɛrabt neɣ d iɣerfan yettmeslayen s tutlayin nniḍen. Ihi, ay atmaten, asenfar-agi d ayen ara yessizlen idles n teqbaylit, idles s umata, ama d ayen icudden ar uẓawan, ayen amu qqaren la musique, ayen icudden ar tsekla, la littérature, ayen icudden ar tdamsa, l'économie, ayen akk iḥricen, yal aḥric yettidiren Iqbayliyen di temnaḍt n tmurt n Leqbayel, neɣ ayen ttidiren Iqbayliyen di tmura nniḍen, ad yaweḍ ar iɣerfan nniḍen. Donc, pour d'autres peuples, iɣerfan nniḍen yettmeslayen tutlayin nniḍen, d ayen yelhan akken iɣerfan, axaṭer deg uḥric-agi acu ad d-tawi teɣwalt, la communication, d acu ara d-tawi? Ad d-tawi ayen amu qqaren l'intercompréhension neɣ la cohabitation, axaṭer ticki amdan akka i d-yettwali win yettidiren idles nniḍen, dans une autre culture, un environnement, tamnaḍt tadelsant, un environnement culturel nniḍen, ticki iwala-d si tiliẓri, s ttawil n tiliẓri akken i amek i tettidireḍ, ad yissin tutlayt-inek, ad yissin ayen amu qqaren insayen, les traditions-inek, d ayen ara yesqerben iɣerfan ad yuɣalen ahat ad myeḥmalen, ahat wa ur yettagad wa, akken i teḍra ɣer ass-a dagi di tmurt-nneɣ, neɣ di tmura n Tefriqt n Ugafa, wa yettcukku deg wayeḍ, wa ur iḥemmel wayeḍ, acku xaṭer ulac win yessnen wayeḍ, ahat adabu ur yexdim ara ayen iwata akken iɣerfan-agi imdanen ad myussanen, idelsan, donc les cultures, ad myexlaḍent, yal amdan ad yissin idles n wayeḍ. Tiliẓri-agi Teqbaylit TV ad d-tawi, d lḥaǧa meqqren akka d-tewwi, d lḥaǧa meqqren akka d tikti-agi, d ayen izaden aṭas, acku, akken i d-nniɣ, idles-nneɣ ad yuɣal ad yazzel, sera vulgarisé, ad t-issinen yimdanen nniḍen, neɣ ad t-issinen Iqbayliyen s umata. U diɣ, akken i qqaren, d tagnit ara yettunefken i Yiqbayliyen i d-isnulfuyen di yal aḥric, akken ad sɛun ula d nitni awal-nsen, ad sɛun amḍiq-nsen di tiliẓri, ad ddun ar tiliẓri-agi yettmeslayen idles-nsen, tutlayt-nsen, akken ad d-banen din, ama d inaẓuren, donc, imdanen yettilin deg uḥric n tẓuri, ayen umi qqaren lfen neɣ l'art, ama d icennayen, ama d wigad iqeddcen deg unezgum, ama d wigad yessunnuɣen, les dessinateurs, les peintres, wigad yesseɣmuyen, les peintres. Donc, wigad-agi akk ad sɛun amḍiq-nsen, ad sɛun amkan-nsen di tiliẓri-agi, acku ar ass-a, inaẓuren-nneɣ, akken i qqaren, ur ufin ara amḍiq, ur ufin ara amkan anda ara d-banen, imi tiliẓriyin n tmura n Tefriqt n Ugafa, tuget-nsent alkul d tiliẓriyin n taɛrabt neɣ n tefransist. Nesɛa akka ar tura yiwet n tiliẓri yettmeslayen s yisem n Imaziɣen i merra, tagi umi qqaren BRTV yellan di Fransa, acu-t ur tefki ara azal meqqren i teqbaylit kan. Nekkni nettnadi akka tura, nettnadi imdanen ara iqeddcen di teqbaylit, ad d-issufraren taqbaylit, acku s teqbaylit i swayes ara d-banen iɣerfan nniḍen. Akken i d-nniɣ, ad tmudd, mi d-nniɣ akken akka tura ad tmudd tiliẓri-agi d tagnit meqqren i yimdanen, i yiqbayliyen i d-isnulfuyen, neɣ agad ixeddmen akka deg yeḥricen s umata. Ama deg uḥric n yidles, ama deg uḥric n tussna, mačči ala taẓuri kan, mačči ḥala ccḍeḥ neɣ aẓawan, ula d iḥricen nniḍen. Nekkni ar ass-a aql-aɣ nqeddec ddeqs, isneɣ akka imdanen nqeddcen deg iḥricen nniḍen, acu-t ur sɛin ara awal, bɣan ad d-mmeslayen ɣef wayen iqeddcen di tiliẓriyin, acu tiliẓriyin mačči nsen, mačči d taqbaylit, acku ɣef teqbaylit i qeddcen. Ihi, tiliẓri-agi, tagi umi qqaren Taqbaylit TV, d lḥaǧa d asenfar meqqren aṭas, ad nsennemmer aṭas agad i d-igren leqdic am wagi, nessaram-asen afud igerrzen, akka si sya ɣer zdat. Mačči weḥd-sen, ur asen-nini mačči weḥd-wen kan i tellam, aql-aɣ nekkni deffir-nwen alkul, ayen sran akk, ama s kra n win iqeddcen ar teqbaylit, afus deg ufus, Taqbaylit TV ad d-lal.